Okej, dobra, może ze szpitala prędzej. Spokojnie, spokojnie, damy rady. Nie. No, ha. Dzieci sam spróbuj. No dzięki Wrocław za wasze wsparcie, ogromne, naprawdę. Dzięki wielkie. Okej, dla tych, którzy właśnie do nas dołączyli, informuję, że to absolutnie nie jest koniec, tak naprawdę to jest dopiero początek i zobaczycie jeszcze dużo więcej. Proszę Państwa, będą jeszcze płonące liny. Będzie płonące nunchaku! Będzie płonące nunchaku! Już lepiej, ale mało tego, proszę Państwa, specjalnie dla Was tutaj dzisiejszego wieczoru mam zamiar spalić tego oto małego chłopca! Super, naprawdę sekstra. Proszę Państwa, byłem już w 12 różnych krajach, a także Niemczech. I reakcja wszędzie była taka sama. Nie rób tego, Jezu wariat. Tu się cieszą i klaszczą. Coś pięknego, naprawdę. Spokojnie, żartowałem, nie spalę cię. Okej? W porządku? Nie boisz się? Nie? To dobrze, to bardzo dobrze, bo spalę twoją matkę. Okej. Tymczasem lecimy dalej, proszę Państwa. Oto płonące nunchaku i nie wiem, czy już widzicie, ogień jest bardzo blisko do mojej dłoni, za chwilę będzie bardzo blisko do mojego ciała, także do innych części mojego ciała. Wiem, że nikt z Was nie wierzy w to, że są to prawdziwe płomienie, dlatego to udowodnię. Udowodnię to już za kilka sekund, a udowodnię to, o, tu to udowodnię na pięknych, długich, lakierowanych włosach tej dziewczyny. Zobaczcie, nie ucieka, ale spoko, bo obok niej stoi jej facet, który mnie w ogóle nie powstrzymuje. Okej, proszę Państwa, specjalnie dla Was płonące nunchaku! Dokładnie, im więcej dacie od siebie, tym więcej ja zrobię dla Was! Dajcie z siebie jak najwięcej! Coś, co docenią szczególnie faceci. Widzę, faceci nie spełniają. Może i żony. Każdy widział wejście smoka. Okej, i trik koronny. Okej, słuchajcie, bardzo poważna sprawa, ponieważ zauważyłem pewne niebezpieczeństwo na publiczności. Panowie, jeszcze raz panowie, szczególnie ty, kolego, jeśli będziesz czaskał z rękami w kieszeniach, albo ty, to sobie jajka zgnieciecie. To jest bardzo poważna sprawa, nie ma żartów. Okej, tymczasem, proszę Państwa, wyjmij tą łapę. Wiemy, co tam robisz. Okay. Dzieci, możecie odbić tego pana. Okej, proszę Państwa, a teraz potrzebuję pomocy. Potrzebuję pięknej, młodej, inteligentnej, odważnej, zmarzniętej albo głupiej dziewczyny. Nie. Znaczy nie, słuchajcie, nie, bo żeby nie było, ja naprawdę lubię, jak poziom publiczności osiąga powyżej 1,5 promila. Ponieważ mamy wtedy lepszy kontakt. Tylko z tym waszym oddechem z dala od ognia. Proszę Państwa, no, już nie wydacie. Okej, proszę Państwa, sam sobie znajdę piękną dziewczynę, widzę, że nie widzicie żadnych. Sam sobie znajdę. Znaczy ja wiem, że może jesteś fanem filozofii gender. Bardzo go lubisz, tak? Dobrze, bawcie się sami. Okej, dobrze, ja sobie znajdę piękną młodą dziewczynę, nawet zrobię to już teraz. Mało tego, zobaczyłem sobie ją wcześniej. To nie fat, znaczy to nie baba, gościu. Siemano. Chodź, nie bój się, no nie bój się.
Dajcie jej brawa, zobaczcie jaki entuzjazm. Koszula, inteligent. Dobrze, dobrze. Dobrze, powiedz jak ma na imię. Państwa, przedstawiam wam moją pierwszą ofiarę, to Patrycja, dajcie go brawa. Okej, dobrze. Państwa, a więc teraz specjalnie dla was Patrycja. Patrycja i... czemu nie? Słowa Celiny, proszę bardzo. Trzymaj. Okej, widzę, że entuzjazm bardzo duży. Boisz się? Nie boisz się, nie wiesz. Spokojnie, ja ci powiem od siebie, boję się bardzo. Państwa, a więc teraz tak, naprawdę mam zamiar to zrobić. Pytanie zasadnicze i podstawowe. Patrycja, czy kiedykolwiek miałeś... A czekaj, cholera, zapomniałem. Torebka. Bardzo dobrze, tego już więcej nie będziesz potrzebować. A ja muszę z czegoś przecież żyć. Dobrze. Patrycja. Czy kiedykolwiek miałeś cokolwiek wspólnego z ogniem? Z fire show? Nie. Z gazówką chociaż? Też nie. Nie masz męża. Nic dziwnego. Okej. Przepraszam, okej, to było poniżej. Dobrze. Naprawdę mam zamiar to podpalić. Gotowa? A więc teraz przed wami płonąca płonące liny i Patrycja. Proszę Państwa, już się palą i nikt nic nie powiedział. Masakra. Ale zjara babkę. A ci z przodu? U was twoja może też tak robią? Okej, dobrze, proszę Państwa. A więc... nie, to też było nie fair. Dobrze, Patrycja, nie bój się, żartowałem, nie spalę cię, okej? W porządku? Dobrze, chodź tutaj, ponieważ ja mam bardzo ważne pytanie w publiczności. Spodziewam się jednoznacznej odpowiedzi. Stoisz tutaj, nie ruszasz się, pod żadnym pozorem jestem. Inaczej znajdę cię i spalę, poza tym mam twoją trefkę. Proszę Państwa, czy jesteście wystarczająco rozgrzani i gotowi na wielki finał z Patrycją? Dzięki dzieciaki, dzięki pijacy. Okej, ja też nie jestem wystarczająco rozgrzany, a więc mam zamiar się teraz rozgrzać dużo bardziej. Proszę Państwa, jak mam zamiar to zrobić? Otóż już za kilka sekund wezmę do ust bardzo łatwopalny płyn. Ten bardzo łatwopalny płyn może poparzyć moją krtań, moje usta, a także moje płuca. Proszę Państwa, i tak na serio, mogę tutaj dla Was zginąć. Super, dzięki, naprawdę. Okej, dobrze, proszę Państwa, naprawdę zrobię to tak czy inaczej, ale jest to interaktywność, ale zrobimy to wszyscy razem. I to od Was zależy, jak zamknij się w końcu. Okej, proszę Państwa, zrobimy to jak należy wszyscy razem. A więc już za chwilę razem ze mną będziemy liczyli od 3 do 1 i krzykiemy wszyscy razem głośno ogień, jasne? Tak. Okej, dobrze, więc tak, mamy tutaj jakieś 200 osób. Odpowiedziało 2, z czego ta łapka na porządku. Jasne? No, już lepiej, ale pamiętajcie, to od Was zależy, jak to wyjdzie. Nie wiem, czy ktoś zauważył, jak przypaliłem brodę. Okej, dobrze. Patrycja, nie wiem, czy ty jesteś rozgrzana, ale zapobiegawczo trzymaj. Nie, no trzymaj. Dobrze, okej. Patrycja, zapraszam cię na środek. Teraz jest twój wielki moment. Okej, dobrze. Stoisz tutaj, wyglądasz ładnie, okej? Ponieważ, proszę Państwa, teraz ja muszę przygotować wielki finał. Muszę to robić na bieżąco, ponieważ inaczej nie będzie żadnego efektu. W międzyczasie chciałem coś powiedzieć i liczę na to, że wysłuchacie tego, co mam do powiedzenia, ponieważ jest to dla mnie bardzo, ale to naprawdę bardzo ważne. Proszę Państwa, to, co macie okazję dzisiaj tutaj oglądać, jest to oczywiście
moje hobby, a także moja wielka pasja. Ale również jest to moja praca. Jest to to, co wybrałem sobie jako mój zawód, jako mój sposób na życie. I nie muszę tego robić, robię to tylko właśnie dlatego, że chcę. I życzę wam wszystkim, abyście mogli robić to, co chcecie i żyć tak, jak chcecie. Proszę Państwa, mi niestety za moją pracę nikt nie płaci, dlatego po zakończeniu tego show będę stał tutaj na środku, na zwłokach Patrycji. Wyślij Patrycję! Trzymając kapelusz w dłoniach. Proszę Państwa, jeśli komuś podobało się to show, proszę podejdźcie do przodu i wrzućcie pieniądze do mojej czapki. Proszę Państwa, kolejna sprawa. Jeśli nie wiecie, ile do rzeczonej czapki wrzucić, absolutnie nie ma problemu. Jestem tu, aby wam pomóc. I serio, szczerze wierzę, że to show, które kosztowało mnie 8 lat ciężkiej pracy, setki godzin treningu, także mnóstwo kontuzji, oparzeń, jest warte 5 lub 10 zł każdy. I teraz już nikt się nie śmieje. Dzięki. Słuchajcie, jeśli ktoś nie ma piątki albo dziesiątki, wrzućcie dwójkę. Jeśli ktoś nie ma dwójki, weźcie się za jakąś robotę. Okej, teraz serio, proszę Państwa, nie jestem żebrakiem, jestem profesjonalistą. I proszę, nie traktujcie mnie jak żebraka. Jeśli nie macie tej dwójki albo chociaż złotówki, nie wrzucajcie mi 20 groszówek. Podejdźcie do przodu, powiedzcie dzięki, podobało mi się, jeśli nie boją dłoń, powiedzcie naprawdę, to będzie naprawdę dużo milsze niż pójście sobie i pokazanie mi zatka. I pokazanie mi, że macie mnie w nosie. Tym bardziej, że nie zbieramy tylko na garze dla mnie. Zbieramy także na godny pochówek dla Patrycji. Także bądźcie szczodrzy. Okej, tymczasem czas na finał. Patrycja, mam dla Ciebie taki kawałek, który zawsze dziewczynom dodaje otuchy. Myślę, że Tobie tym razem też doda jak najbardziej. I to jest to. Jak czujesz się pewnie? Bardzo dobrze. Okej. Patrycja, gdyby cokolwiek poszło nie tak jak ja zaplanowałem i bym Cię poparzył, albo podpalił, albo... Czekaj, nie mogę na trzeźwo. Okej, Patrycja, teraz poważnie. Gdyby cokolwiek poszło nie tak i bym Cię poparzył, podpalił albo cokolwiek gorszego, mówię teraz serio, gdyby coś takiego się stało, przepraszam, okej? Bardzo dobra reakcja. Bo z żadnym, ale to żadnym pozorem się nie ruszasz, jestem? Wow, nadal tu jest, zobaczcie. Nie bój się, okej, słuchaj, Patrycja, popatrz. Moje trik, które za chwilę wyglądamy razem w wielkim finale, wygląda następująco. Mam nadzieję, że się cieszysz. Okej, nie, to będzie ten trik. Tymczasem test odwagi Patrycji. Dała, dajcie jej brawa. Okej, Patrycja, widzę, że jednak stres jest, a więc, żeby się uspokoić, mam tutaj dla Ciebie moją przepaskę na oczy. Nie, to nie. Okej, słuchajcie, były gości, który przyjął, mówię serio. Okej, Patrycja, pod żadnym pozorem się nie odwracasz, ani nie ruszasz, też? Gdyby cokolwiek się działo nie tak, bo się ucieknie, wtedy ty pierwsze jak diabli. A teraz trik, który lubię najbardziej, zawsze wychodzi, dziewczyny nie uciekają. Okej, nie ruszaj się. Dajcie jej brawa, rzecz! O kurde, Patrycja, uciekaj! Szybciej uciekaj! Dajcie jej brawa! Okej, Patrycja. Patrycja? Chodź, nie bój się. To jeszcze nie koniec, proszę Państwa. Patrycja, chcąc, nie chcąc, muszę Ci oddać swoją torebkę. Raczej nie chcąc. Okej, trzymaj. Okej, daj łapkę. Proszę Państwa, to przypadkowa dziewczyna, którą wywlokłem tutaj na środek. Ukłon się nisko, dajcie jej gorące brawa! Byłaś naprawdę wspaniała, dzięki wielkie, ale nie zapłacę Ci. Okej, to nie koniec Twojej roli, trzymaj. Trzymaj, żeby nie było. Okej, proszę Państwa,
Teraz serio, to już jest koniec tego show i to wy tworzyliście to show, bez was by się nie odbyło. Jakie 50-50? Proszę Państwa, tu jest moje serce, tu jest Patrycja, a tu jest wyjście. Nie ma tutaj płotów ani bramek, ale wychodzimy tylko wyłącznie tędy. Zapraszam do kasy. Dzięki wielkie. Dzieciaki to nie muszą być, naprawdę. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, naprawdę. Dziewczyny to nie muszą być pieniądze, a dzieciaki, każde dziecko, które da 10 zł, pójdzie do nieba. Serio? Proszę Państwa, jeśli ktoś niewiele wrzucić, nie ma problemu, niech wyjmie portfel, wyjmie z niego 10 zł i wsadzi portfel. Nie, teraz. Tak, kasy są czynne cały wieczór, jak najbardziej. Nadal można podchodzić, można płacić kartą, przyjmuję także telefony komórkowe, aparaty fotograficzne. Bankomaty czynne są tutaj nieopodal, cały czas można podchodzić. A ja stoję tutaj cały wieczór, kasy są czynne cały czas, wystawiam faktury VAT. I pamiętajcie, im więcej wydajecie, tym więcej ja mam. Dzięki wielkie, miłego wieczoru, bawcie się dobrze. Jeśli ktoś potrzebuje sobie zera, to chciałem się poczuć jako artysta albo artyścina chociaż. A więc potrzebuję publiczności. Do tego, abyście mogli stać się moją publicznością, potrzebuję mojej sceny. A więc moja scena jest tutaj, jeszcze nie rozłożona, bardzo kompaktowa, przede wszystkim tania. I moja scena zacznie się tutaj i będzie prowadziła tendynk za tym gościem. Okej, tutaj, tędy, pominiemy go. I skończy się ta scena tutaj. Spokojnie, to tylko woda. Okej, proszę Państwa, jeśli ktoś znajduje się na mojej scenie, prosiłbym o opuszczenie, ponieważ jest to teren niebezpieczny. Jeśli ktoś znajduje się przed moją sceną, na przykład tak daleko jak oni, zapraszam, można podejść bliżej, to nie jest napalm. Z tego powodu nie stać mi na napalm. Także tutaj można jak najbardziej w ten sposób, jak tradycyjny członek publiczności. Okej. Pan też może podejść, naprawdę. I wszyscy możecie podejść, a ty możesz się cofnąć. A, czy to film? Tak, Czy to film? tak, Czy to film? tak, Czy to film? Czy to film? tak, Czy to film? Czy to film? tak. Nie, ja, kamera. Okej, dobra. Do tyłu. Jeszcze do tyłu. Jeszcze taka kreska tam jest, może nie zauważyliście. O, dokładnie, tam was podpalę. Okej, cześć. Cześć, siemanko. Dobrze, że stoicie najdalej tylko się da, naprawdę, super. Bardzo się cieszę. Tutaj też możecie stać, a nawet będziecie lepiej widzieć. Przedyskutowali, stwierdzili, że mogą. Ja cię, dzięki, ale jesteście tu. No tu nikt nie pierdział, naprawdę, możecie stać. Okej. Dobrze, proszę Państwa, kolejna sprawa, druga i ostateczna. To, co tutaj za chwilę się odbędzie, to absolutnie nie jest telewizja, jest to interaktywne show na żywo, a więc można klaskać! Jeszcze nie teraz, bo nic nie zrobiłem. Zasada jest bardzo prosta. Dzięki dziewczęta, bardzo dobrze, o to chodzi. Ale mało tego, proszę Państwa, dlaczego o tym mówię? Ponieważ jest to interaktywne show na żywo, ja też Was widzę. A więc klaszczemy, krzyczymy, gwiżdżemy. Dlaczego? Dlatego, że potrzebuję energii. Im więcej energii dacie mi, tym więcej ja oddam Wam w tym, co tutaj za chwilę będę dla Was robił. A dziewczyny, skoro tak entuzjastycznie podchodzicie do sprawy, to prawie Ci wyszło. To ściągamy bluzki, to jest lepsze, naprawdę. Okej, tymczasem mała rozgrzeweczka i zaczynamy z ogniem. Rozgrzeweczka dla mnie, ponieważ muszę się rozruszać, a także rozgrzeweczka jak najbardziej dla Was, abyście mogli zobaczyć, jak się klaszcze. Cholera jeszcze nie. O, teraz. Przepraszam. A więc dobry wieczór Państwu, witam w moim show! Dokładnie o to chodziło. Dzięki wielkie i dobranoc! Żartuję oczywiście, cóż to będzie, jak mówiłem wcześniej, będzie to fire show, będą płonące narzędzia, takie płonące boi, czyli płonące liny, czyli ogienna lina, ale mało tego, dzisiaj zobaczycie płonące nunchaku! Dobra.
mnie zobaczycie. Ale tymczasem zaczniemy z płonącym. Poi to jest płonące. Poi i pochodzi ono z Nowej Zelandii, gdzie niegdyś było używane do wzmacniania rąk i rany, następnie stało się tradycyjnym tańcem. Dzisiaj też się tego używa do czegoś zupełnie innego. Między innymi na wrocławskim rynku. Okej, już się pali. Proszę Państwa, wiem, że nie jest to dla Was nic specjalnego, dlatego tym tylko zaczniemy, tak aby każdy poczuł się pewniej i zobaczył, o co chodzi. I jest to tak naprawdę dla rozgrzewki. Dla rozgrzewki mojej, a także mam nadzieję, że dla rozgrzewki na przykład waszej. Uwielbiam to robić. Okej, a więc życzę wszystkim miłe zabawy przez najbliższe 20 minut, ponieważ tyle trwać będzie dzisiejsze moje show. Specjalnie przygotowane dla Was. I tak, teraz widzicie nic specjalnego, tylko dwa wielkie płomienie grące z mojego głowy. Każdy potrafi jak widać i słychać, nikt nie klaszcze oprócz nich. Dzięki. Okej, czas na coś więcej, czas na pierwszy stopny show, który miejmy nadzieję się uda. Okej, widzę, że mało imponujące, więc może coś bardziej imponującego, coś dużo bardziej imponującego, że może mega, ale to mega imponującego. Spokojnie, nie ma stresu absolutnie, proszę Państwa, jestem profesjonalistą, to właśnie dlatego pracuję na ulicy. Okej, coś bardziej imponującego. I tu też obiecałem. Auć! Absolutnie nie oczekuję, by ktokolwiek klaskał teraz, ale byłoby całkiem przyjemnie, naprawdę. O cholera. Panowie, każdemu czasem noc się gaśnie. No tak, fajnie. Broken bottles underneath your feet. Bodies strewn across that dead-end street. And today the millions cry. We fiesta while tomorrow they die. Sunday, bloody Sunday. Sunday, bloody Sunday. Sunday, bloody Sunday. Domingo, Sangre Domingo. Sunday, bloody Sunday. Sunday, bloody Sunday. Teraz będzie miał występny postęp. Zobaczymy, bo myślę, że potrafi. Jakiś plan, Jakim jest północ, dlaczego to jest to? I już się pali, jak widać, albo nie widać. Jest ten ogień bardzo blisko do mojej dłoni. Za chwilę będzie bardzo blisko do mojego ciała, także do innych części mojego ciała. Wiem, że nikt z Was... Tak właśnie.
pamiętajcie, im więcej dacie od siebie, tym więcej ja zrobię dla was, dajcie z siebie jeszcze więcej! Że faceci nie doceniają, może ich żony docenią. Każdy widział wejście smoka. Sorry. Okej, i plik koronny. Niebezpieczeństwo wśród publiczności. Panowie, ponieważ do was kieruję te poważne Jezus, przepraszam, te poważne słowa. Jeśli pan, tam z tyłu, tak, widzę pana. Nie, pan! Jeśli ty będziesz klaskał z rękami w kieszeniach, to se jajka zgnieciesz. To jest poważna sprawa, naprawdę. Nie żartuję. Może ich nie ma. Panowie, to jest poważna sprawa. Bo właśnie, wyjął właśnie. Wiemy, co tam robiłeś, tu są dzieci. Okej, i żeby nie było, że dyskryminuję kogokolwiek, dziewczyny, to też jest bardzo poważna sprawa. Koleżanko, to też nie jest sposób na klaskanie. Nie musisz ich trzymać, one nie spadną, jesteś jeszcze młoda. Okej, tymczasem, proszę Państwa, a propos dziewczyn, potrzebuję pomocy. Potrzebuję pięknej, młodej, inteligentnej, odważnej, zmarzniętej albo głupiej dziewczyny. Spoko, szczerze wierzę, że jesteście inteligentne i odważne, a więc zapraszam tutaj do mnie na środek piękną, młodą, odważną dziewczynę. Młode, piękne. Ej, słuchajcie, coraz lepiej, coraz lepiej. Przyjmuję wolontariuszkę. Coraz lepiej. Ci wypchnęli biednego chłopca. Pewnie to twój brat. Serio? Dobrze, jak tam było mi przykro, to naprawdę nie mam słów. Okej, dobrze, powiedz jak masz na imię, jak już tu jesteś, to... Jola, bardzo ładne imię, proszę Państwa, a więc przyznaję wam moją pierwszą, dobrowolną ofiarę, oto Jola, dajcie jej gorące brawa! Dajcie brawa! Przez większość czasu będziemy pokazywać tyłek, to dobrze, dajcie, mam 20, ja mam 50, a nie widzę tam 200. Kto będzie pierwszy? Jeśli nie wiecie, widzicie portfel, widzicie z niego 10 zł i wsadźcie portfel. Łącznie myślę, że bardzo fotograficzny, telefon, może być też dziecko, gdyż muszę coś jeść. Kaseczyny są najwięcej, można wrzucić kartą, że nie ma faktury VAT. Proszę Państwa, jeśli ktoś nie ma pieniędzy, absolutnie nie ma problemu, tuż za waszymi plecami jest bankomat, a nawet 2. Ja poczekam, zdążycie. Dzięki wielkie. Za 10 zł naprawdę jestem szczęśliwy, za 20 zł idę do domu naprawdę zadowolony, za 50 zł idę do domu z wami. Dzięki wielkie dzieciaczki, słuchajcie, jak mówiłem, każde dziecko, które za 10 zł pójdzie do nieba. Nadal tutaj staję z Państwa, nigdzie nie idę, będę czekał, dopóki się da, albo dopóki mnie stąd nie wyrzucą. A jeśli ktoś jeszcze nie widział mojego pokazu, a kiedykolwiek chciałby go jeszcze zobaczyć, zaczynam za 5 minut. Dzięki wielkie, bawcie się dobrze. Miłego wieczoru. Jestem profesjonalnym żebrakiem. I proszę was o jedną rzecz. Jeśli uważacie, że to show nie było niczego warte, nawet waszych 2 złotych, ponieważ 20 groszówek to nie chcę, ponieważ uważam, że nie zasłużyłem na takie traktowanie. Proszę Państwa, jeśli nie macie tych 2 złotych dla mnie, rozumiem, wydajcie je na piwo za moje zdrowie, ale nie odchodźcie tak, tutaj się nic nie stało. Podejdźcie do przodu, musicie mówić dzięki, podobało mi się. To także jest dla mnie wiele warte, na pewno więcej warte niż pójście sobie i pokazanie mi zatka. Wiem, że to Polska, dlatego chociaż proszę o to. Dzięki wielkie i pamiętajcie, że... Aha, najważniejsza sprawa. Aż zgubił kapcia. Słuchajcie, dziecko. O, drugie. Słuchajcie, dziecko, nie wiem, ile masz lat, chłopie? 9 czy 10? 10, proszę Państwa, 10-latek, a ma 10 złotych, a nie chodzi do pracy, popatrzcie na siebie. Zobaczcie.
Dobrze, stop. Okej, ty daj. Proszę Państwa, może ja skończę najpierw, a potem będziemy kasować. Dobrze. Jolu, gotowa? Dobrze, to ja mam coś, na co dodać ci otuchy. To jest kawałek, który zawsze skutkuje, pomaga takim dziewczynom zestresowanym. Myślę, że tobie jak najbardziej też pomoże. Jak? Czujesz się pewniej? Okej, posłuchaj. Gdyby cokolwiek poszło nie tak, jak ja zaplanowałem i bym cię poparzył, albo podpadł... Czekaj, nie mogę na trzeźwo. Nikt nie zauważył. Okej, spokojnie. Posłuchaj, gdyby cokolwiek poszło nie tak, jak zaplanowałem, i bym cię poparzył, podpalił, albo cokolwiek gorszego, mówię teraz serio. Gdyby coś takiego się stało, przepraszam, okej? Stoisz i się nie ruszasz pod żadnym pozorem, jasne? Teraz mówię poważnie. Otwórz oczy, bo spodnie nie będziesz miała! Zobaczcie, nadal tu jest. Okej, nie bój się. Teraz pokażę, musisz patrzeć. Pokażę ci trik, który za chwilę wykonamy razem w finale. Wygląda następująco. Nie żartowałem, to jest ten. To jest ten, mam nadzieję, że się cieszysz. Tymczasem przygotuj się na test odwagi. Bez tego nie pójdziemy dalej. Brawo, dajcie im brawo! Widzę, że emocje sięgają zenitła, więc w tej sytuacji muszę dać ci moją przepaskę na oczy. Nie muszę. Okej, nie chcę. Trudno. Był tutaj jeden Amerykanin, akurat we Wrocławiu, który przyjął, serio. Okej, potrzebnie podręcznie nie muszę, że nie odwracasz. Gdyby coś szło nie tak, będę krzyczał, uciekaj, jasne? Czyli ty spieprzasz jak diabli. Do przodu. A teraz trik, który zawsze wychodzi, a dziewczyny nigdy nie uciekają. Nie ruszaj się, to mówię serio. Dajcie jej brawa, że się Szybciej uciekaj. Dajcie jej brawa. Okej, to nie koniec, proszę Państwa, to absolutnie nie jest koniec. O, właśnie, bardzo dobrze, słuchaj, teraz ty kręcisz. Nie, teraz ty kręcisz. Nie bój się, już spokojnie, w porządku. Proszę Państwa, to jeszcze nie jest koniec. Zostaw to. No dobra, przeżyłaś. Daj łapkę. Proszę Państwa, to jest dziewczyna, którą ten bydlak wypchnął. Możecie go opluć, dzieciaki. Uchłoń się nisko, dajcie jej brawa! Tu się ukłoni! Tu się ukłoni! Tu się ukłoni! Dzięki ci wielkie, byłaś wspaniała, ale nie zapłacę ci. Dajcie jej gorące brawa! Państwa, i to jest ten moment, w którym wszyscy uciekają. Mi za moją pracę niestety nikt nie płaci, dlatego po zakończeniu tego show będę stał tutaj na środku, na zwłokach. Joli, trzymając kapelusz w dłoniach. Widzę, że nic się to nie rusza, to bardzo dobrze. Proszę Państwa, jeśli podobało się to show, proszę podejdźcie do przodu i wrzućcie pieniądze do mojej czapki. Jeśli nie wiecie, ile macie wrzucić do tej czapki, nie ma problemu, proszę Państwa, jestem tu, aby wam pomóc. Nie, a teraz serio. Proszę Państwa, kosztowało mnie to 8 lat ciężkiej pracy, setki godzin treningów, także mnóstwo poparzeń oraz kontuzji. Będziesz już jej nigdy więcej potrzebować, a ja muszę przecież z czegoś żyć. Ej, tam są nasze bilety! I teraz, to na co wszyscy czekają, czyli coś niespodziewanego, a więc przed Wami Jola i płonące liny. Proszę bardzo. Trzymaj, nie bój się. Zresztą widziałaś, jak to robię przed chwilą. Okej, proszę Państwa, naprawdę, teraz będzie się działo. Nie bój się. Pierwsze podstawowe pytanie, żeby dodać jej otuchy.
Czy kiedykolwiek miałeś cokolwiek wspólnego z fire show, z ogniem, Fajki z gazówką chociaż, z zapalniczką, a gazówka nie, gazówka nie, tak? Nie masz męża, nic dziwnego. Proszę Państwa, nie, to było nie fair, to było nie fair. Naprawdę, mam zamiar to odpalić, mówiła, że z ogniem, owszem, a więc już teraz podpalamy, spokojnie, ja to wszystko kontroluję. Nie uciekaj, nie bój się, bo wpadniesz taka podpalona w tłum i będzie więcej szkód. Okej, proszę Państwa, ja mam ubezpieczenie tylko na jedną osobę, na mnie. Proszę Państwa, i teraz, przepraszam, nie mogłem. Podpalamy i teraz przed Wami płonące liny i jola. Proszę Państwa, już się pali. I nikt nie zrobił nic. Wszyscy, a nóż zjara babkę! A patrzcie tam, naprawdę, to są jej znajomi. O, Kuma rozpiera. Jesteście super, naprawdę, wezmę was do show. Spokojnie, nie spalę cię, okej? W porządku? Rozgrzałaś się już? Tak? Dobrze. Proszę Państwa, czy wy jesteście wystarczająco rozgrzani na wielki finał z Jolą? Dzięki dzieciaki, dzięki pijacy. Wam nie mam za co dziękować. Okej. Państwa, ja też nie jestem wystarczająco rozgrzany, a więc mam zamiar się dogrzać. Mam nadzieję, że Ciebie to też rozrusza, chociaż chodź tutaj, może to będzie za blisko. Tutaj stań, to jest miejsce przygotowane dla Ciebie wcześniej. Tutaj będzie w miarę bezpiecznie. Okej, proszę Państwa, mam zamiar się troszeczkę bardziej rozgrzać. I jak mam zamiar to zrobić? Otóż już mówię. No, generalnie prosta sprawa, aczkolwiek wygląda to dosyć niebezpiecznie, bo zresztą takie jest. Już za chwilę wezmę do ust bardzo łatwopalny płyn. I nie jest to ani tequila, ani wódka. Ten bardzo łatwopalny płyn może poparzyć moje usta, moją krtań, moje płuca i naprawdę mogę tutaj dla Was umrzeć. Dzięki, jesteście wspaniali, naprawdę miło mi. Okej, zrobię to tak czy inaczej, ale proszę Państwa, jest to interaktywna show, więc tak jak mówiłem wcześniej, zrobimy to wszyscy razem. A więc już za chwilę wszyscy razem będziemy liczyli od 3 do 1 i krzykniemy głośno ogień, jasne? Interaktywne show. Jest was tutaj 400 osób, odpowiedziało 5. Z czego 1 narąbany. Okej, proszę Państwa, może jesteście głusi, może nie, zapytam jeszcze raz. Jasne? Tak! Okej, teraz lepiej. A więc proszę Państwa, naprawdę, już teraz się to będzie działo i pamiętajcie, od Was zależy jak to wypali. Dawno nie widziałam. Właśnie rok temu. Parę razy. Przyjarałem brodę. Okej. Już ciepło. Jeszcze tylko ty. Trzymaj. Trzymaj! To też, czekaj. Żartowałem, wariatku. Okej, dobrze, proszę Państwa, czas na wielki finał. Zapraszam Cię tutaj na środek. O Boże Święty, nie bój się, wszystko jest pod kontrolą. Ten trik, który za chwilę będę wykonywał, nie wyszedł mi tylko 1 raz. To będzie moje drugie podejście. Okej, dobrze, posłuchaj. Teraz będę przygotowywał finał. Ty musisz tutaj stać i się nie ruszać, jasne? Ładnie wyglądaj, skupiaj uwagę, tak? Bardzo dobrze. Proszę Państwa, niestety finał muszę przygotować na bieżąco, ponieważ paliwo szybko paruje i zajmie mi to kilka sekund dosłownie. W międzyczasie chciałem coś powiedzieć i liczę na to, że wysłuchacie tego, co mam do powiedzenia, ponieważ jest to dla mnie naprawdę bardzo, ale to bardzo ważne. Proszę Państwa, to, co macie okazję zobaczyć, jest to oczywiście moje hobby, a także